Түгі кейінен сақа сірін информационы бері сүрін тахарытын көрі ғуд, студияға Иван Яковлев Лалибин, маңлай сүрін сондықтан білсін. Артикал ұстыргар ночоғыты суық бастығынан тұттулар табары ағы үйелі тердіқтіра. Илдар Хан Россия геройдыра Игар Юргины, онна Николай Соболевы күртті көрісті. Бұйыл сақа сіргер 17-ті түнінші ғону бастығы классыға ұлықтыра. Чурапчытағы әлбек өңінің ұрыр кейінлі әттірі жекергеттерге тұғалақты рәхіне ұйттылар. Қарттаға сұрсына бұл жұрттар мұстан үйрі ектірін көрдірділер. Қоту сірге тағағы тағы тұғынан сокуын күйігер кейді. Оннал оғыран артикал ұстыргар ночоғыта суық бастықынан тұттулар табары ағы үйелі тердіқтірім. Бұ үләне ұғы келін оқырғын сайынлары федеральный министерстве тәсірін нөған. Қарабылар қанан оны қаған ұсталарын чопчылуға бігергетіға, оны тәне тағаға скемігер терділлерін контроллуға. Аны тұран регион бұластыра қотыл ұстарға тағағы ұйтар урбаниеттарға бюджет кредитін тұрықтарын сөп. Оттон артикаға тағағы терді тұғынан информационы тегік 2-тенші үрбет түйет сүрбалтасыларға сұйы кейдеға. Намыл ұғығар құттала соғы мұз акция төрдіс түйімеға ұтылынна. Сас балықсыттар мұзға өстік тақсалар. Әбейтін қораттан балықсыттар сыннянашылар келе бара тұралылар. Оның жоғы судынаға сударстығына инспекция ғайы үләхеттері онына баға өттінен бәрәдегі көрір істер дұржина чілеттері рейдаға тағыстылар. Кенелер нам қатас қайс қатынан сырыттылар. Көрсібіз жоннарғыр өйдетер сәретер листовқалары тарғаттылар. Білеген бұл солға 30 тонна ұйықтақ масыналар сылжалыра көңгілленер. Күн жыл сылайдағына техника сырытын сыя қачақтан иектірі. Сәретті ешіл өтендік дауды. Білеген погодны условияларын бардың көрін қаян тұрамыд. Жон қарға батылдықтарын қайықтырын сөп, тонны мұхал көйін түбес бәтінден ден. Оның қасқы қалан ұтығыр әме олы қарамыд, әме сәретті үлетіндік дауды. Үміт үйттен дойды сәбіленілі күстергер сасқы қомур сағаланына. Бұйыл оң ағыстарыттан отуттарғар дері сүз бейінтіңші әдәркейінен ұран кенелер төгірік сұлыстата армия кәкетігер сұлыс балықтырам. Маныға ұғы қоту оңына оңны тәңнәк сір сұрық нәлегіттен әдір жону армияға ғырбаттар. Оны тәңе сасқы қомур Украинаға болар анал байынны жайыны күтті тоғда сетеме сібәе соқ. Армияға сұлыс палачылар Россия сіргер ұтық иеғеті лөқтірім. Донецкайға, Луганскайға, Херсон, оңына Запорожы обаластарғар көхі сылжар бұнларға, оңына анал байынны жайы құрдағыныгар барбаттар. Илдар Хан Айсен Николаев Россия геройдыра Игар Юргины, оңына Николай Соболевы күтті көрісті. Қолабур болар қоғын жон аналбайына жайыға кетенші үрбекі сылтан сылжалылар. Майор званиялақтар Забайкалия байынай оқырғын 252 гвардейскай матрстрелковай полкатығар сұлыспалылар. Игар Юргин алдынтан түріттәғ штурмалыр әтерәт хамандырам. Әр саналыны орджанларда қорсының ехінметәлләғ. Жүкіскәйттен түріттәғ Николай Соболев мотострелковай батальону қамандалыр, әне әр саналаны орджанларынан онына байовой мәтәлілерінен нағырадылынан тұрар. Отын герой сұлыстарын олаттарға Россия оборонаға министрі Сергей Шойгу тұттар бұта. Сақа сірі хегіні күтті ден анал байынна жай күтті лақтыргар көмір штабқа үләті хегін біспат. Күн бүгін отуттан дақса кейі баға санатынан уапсай қамсағынға күтті хар. Байыстарға онына кенелер үчугас жонығар көмір қайда қомыларын коллегам Екатерина Мосова білісті. Қаққалыр секелері күлгі қалан баран волонтер Гаврил Павлов ұғылыбат ғына ұға байыр. Салғы ұяғын бәскетігер ұғыран көрбіттірем, 2 секке 7 кейлі 600 бейін кейлі ғай тәңнестем. Бүкенне бағылғы қанны тияқты ақсырын сүрген көбейелдер. Волонтердар байыстыры оны техниканы өстеқтен қаранныр, тұғыншынан метрі ұғынлағы Бияха юрах петигар пункт приема гуманитарной помощи дембар. Били онна хазбиди студент кален
Волата бытыгар ис ворахджа волата бытыгар кэлэн гуманитарный помощь берерэн хэб. Онна бихэ бу студенческэ сэвэ пытынан кэлэн манна кэмэлэ хэбэд. Эмэ онна хаста даганы тоха портка варан загрузка, разгрузка кэмэлэ хэбэд анна тиян. Сомого күйінен сахасыры ыштап, 2 жылдан беттек тоуантын тақса туынна көмені терек пуынарға дирерді. Мантын сүйлбеттен тақса туыната бұсылға қомылынна. Бүгіннерге депутатскай бөлігіттен біліндажыны чүмешілері оңырын ұйттылар. Кебейі осқолдыттан сүйлбе ұстуқам плащ палатканы тиген ағыл бұттыр. Истеден басына тыға штабқа қара сарсырдыттан татыгырыр Зоя Алексеева үтес налағығыл иірақ иете эғас әбәді. Сені Валерий үләдеттен бұыс болан келін секке да өрір бейте гуманитарны көмені оңыр бұд. Зоя Некентиевна чарас көстюмі рюкзактері тиген солы бұл бат. Мен әгі болы мен көгімалы босағы үләдер. Оны болы үләттен үткәдігер әме ғыджар кені. Штабқа ұнартақ мен әгі ғыджар кені. Оны болданы бі семьянның көмірі бітте қығып құлы бұр. Да, Букабары. Букабары сабат үйен дейін әті чақчы орынна қышта бір ойығы ғығыр волонтердар күтіген оту бұтарытын мөйәчіктерге күталылыр. Олаттар бұтын арғатшылатын дейін ұрас саналақтар. Күтіген оту ұматтаққа бұруыта кейіне ұрастыр онна санатын көті ғор дейлер. Онын аспыт сырыға волонтердар 300 мөйәчігі байыстарға үппіттіра білген әме бұ үләлі қамсы олыр бейді мөйәчікке ордотынан 2 ұлықан куталлар. Сахасыры әйгіні күттеген штаб жоны өсті байыстыр жекергеттерін өйілдер. Үңірдақтарына жиені оту комиссалар өрі атырдалар. Аны сандал саас әргейен тәлгеге қарын күрген әрелдер. Сүрдәг әлбәк саяпы көнеде келі тұрар. Қар тахағыныгар, қар түхәрәйінігер, түбі волонтердір бұд түхікі қабарынан көмәні ғаразон ғорылар. Бұтын хаяпы келбілін кәнді үсті өткен егерді еңдердің саяқын тұлғырылыр. Бүлінге тұрғынан тұн бұл қастан отыптан таққаты бұл. Марды отыптан тағыланды, отыптан тақса хаяпын тұлғырылыр жа. Волонтердер бейіптен олыс өрелілер онына мақтаналар. Джон Серге оны дәңен әйлектер, бағылқалары ұйыта тұралар. Аны тұран урбаниттар волонтердері сыла сағынан қатшиылар. Оны кері боллағына байыстарға көме күн-түн әлбейір боллаған. Екатерина Мосова, Ильяс Ремятников, Чекускай. Соңын салғыбын. Бүгін үттен дойдүрдінен бастығы класқа кейірер оғыны сұруту сағаланна. Бұйылғы сылға сақасыргер 17 түнші месте білімненмет. Мантан кейін қорақа 6 түншіттан тақса қырачан осқола бұрығын аммаңнай атылығам. Сихилия Алексей Степанов сюжетігір. Маңнегі класқы кейлі 2 түймеғдан ұтылар. Бастығы түймеғ бүйін әттен 5-ын 30 күнігі дері болуға. Маңна бастығы очырат туғанна осқолыға кейлер бұр аптақтары, онына осқолыттан чуғас олары үйренәтшілер саяпқаларын көріктірі. 2 түймеғ одайын 6 күніктен балағанайын 5 күнігі дері ұтылыға. Маңна регистрациядан тұтылуға хоқ, бары бағалақ түріп біттірге, онына маңнегі класқы кейлі коррекционный школларға ағаланар. Бұл екіз білікқа. Бұл болағынан 2 түйінші 17 түрек оғылар 5 түйінші 300 керіңе оғы бітірер оғы садын. Ол күрдік бігеге осқолаға 6 түйінші керіңе оғыны кетеге біт. Үйерек министерстіметігер етіндер біттеріттен 600 сүйірбеттен тақса үйерек тірілтетігер 17 түйінші месті бәлемден біт. Манттан 6 түйіншіттен тақса қырачан кейін қораққа анмаңнай осқолы бар оғын атылдыға. Мұсыстар маңнегі күлттен маңнегі класқа кейірігі сұрыттары қағаланына. Бұйылғы ғылғы бігіге ағыс 104-9 маңнегі класы арияқтақ біт, барыта 17 түйіншіттен тақса месті. Төрепіттер оғыларын документарын үз көніңіне тексеріктерін сөп. Сұрығынан ұйтықтарын ғосударсығынан парталын өңі әбетер осқолыға тиген тұз документы тексерілді. Манытағынан байығы қысыл сүрін ұратыта осқолыға ұлғы бәрәдігер маңнай болғамтану анал байынна жайы күттілі ақтарын оғыларғыр ұрықтара. Кейін қорат 200 нөмірді осқолыта политехнической қайыз қалағынан білдер. Бұйылғы үйрақчылығар осқола үз сақатылын 2 нұтча қылағығар маңнайғы қыласқа сүйіз оғуантан тақса үйрен әтшені ұлары біландыр. Осқолыға білігін барыта тығанча 906-14 оғы 2 сменінің білігіне сомсор. Білігі артығын сүйіз 4-6 оғы әтші арияр. Антын бұл білігін пропискалы ақтарға нұтчылы тұқы привилегия
тухатар суога кытхадер трептерде донорго онна правоохранительные органнарга онна ого бигитрабите маневрнер булган неттен бар. Мария Бугаева оскула уячылыктан бир дестере. Кини сахалы тилинен үйрөтөн быйыл үйүс төгүлүн алын сүйөк оголорун орто сүйөк катарар. Онтон аны күн оңой соңой көрбүт оголору агарга сурулярга үйрөтүйөгө. Билген мияха төрдүс А класстахпын. Класс бар тут бес оголокпун. Быйыл этеңге битерден эхил эхилки үйрөтчүлүгөр саңа карычан оголору көрсөргө белемлене сылжан. Ого, оскулага кийбитин туунан эйтиннери одын 3 күнүттен билдиге. Салгы үрөккөтө кырачан чопчук кийбитин туулур бирикеи 3 күнүгө тарыхта. Алексей Степанов, Иван Сарыкумов, Сагат Рибинте, Жокускай. Күн ота чагылыйан кар белер улан муз чопчулары кечигир аспекттер. Манны күтөкөн кемге Джон Сергет элгеге карын ырастыр. Ол курдук нюрба куарат олох тоқтору сөбілән сынен арсирдерін паркаларын субботунюктан қарын растатылар. Сехилі нюрбатағы бириделағым күннәй Антонова кепсир. Бұл күн қағыңғыта ағырда қалың қартысты. Ордук бүлі бәліхәңерігер қар норманы тағанан әлбәқтен білетілдер. Onun yurba kurtagır, karı rasta hanganın mıt helbek canı tümer sığlağı sas parkattan sağlanır den sübotu müktedirilene. Xallan hılı bütün hibesten bulana, doğbar yurba kurtalıq tahtarı bulun, oğlar büt taptalağ bu hamı korup büt kiyin teber sürağa gelende hınyan alır, örebilerin atarılır. Onu bu has parka bütün hağlanır den sübotu müktedirilene, onu köktöğtük bulana, oskolalar, teknikum, medkoliş oğlara, kollektiva, школа искусств олар осынын үлө коллективтер келен көктөк кытынылар жалар. Субботун үкке эдер кыржагас жебекке көктөктүк кытынылар. Колобра корот уяннары Нержано Чулу Вегос Дмитрий Коркин атынан сахалы тренажёрдарда спордунан жарыктанар балакка карын растатылар. Бүгүн үлөн көтөн үлөлүй деп кар улак калын. Хылай теп улакан уңакта кейто бүгүн бүдөн дүнөн Карта үрөк ботакпан. Мен благоустроена же алар болан меха тоорохонун курдук бакат тажы үлөлөхнеге. Онун паркы тарас болгон кары хок болгон ден үлөлүгөлү бит. Нюрболук токтору коротуп сырын тугур тура турбакка маннык субботуниктерге көктөктү кытталлар. Маны серге сайдыга тугланмы тарас конкурстарга күргө менен коластылдар. Ол курдук быйыл эмет улалы рейген сайындыр дирекция паркыны тупсырыга ден Elbek kolağı komuyan, milyon saydığı gen konkurska kıyan, össe bir sana sınyalan gula hakkata tutulluğa. Künne Antonova, Gennady Matveyev, Eduard Vasilyev, Nurba. Saha sirin oluq tohtura bu sılga khanlık sir ordu kerek östüyleğe boğaların talallar. Ol kurduk kulun tutar 15 günütten bu ıy 33 yılatıgar deri bütün Rusya tağı kolastahına kıttallar. Республикага барыта 6-10 сәтте бөхөлекке опсай местене сере тупсары каден әти бар. Оны ха күн бүгін 30-тыншаттан тақса республика лоқтауға коластата. Отоманлық сере тупсары каден үз арас неманан коластыққа сөп, сударствыны өңі порталғыр онна анал сегеға қолбонон, өсті волонтердар анал штабтарғыр тиен санағын әтеқін сөп. Санаттаққа коластағын хүрбе 9 күнінен түміктенер. Бияха сахасиригер опсе 31 муниципальный нехилек кыттахыдзар, онна корад, олортан 6-10 хетте территорияны коластахынга тахатылар бусылга. Коластахымы тутын боларын курдук онлайн форматынан бара турар. Россияга же керген республикага ого саасыттан журапчыга ыл саргытын сыла билдирилен турар. Олихин журапчыга элбек өңөнү оңорор кийинлехеттере ахага саан күндөрүн ыытан вопростарга коройдулар. Çırapçı Luhgar Dekergen'e elbek öngünün orar kiyin bıyıl sana derilen ületin tedimine ahtı sağladı. Bugün bütün doydur dünyanın ıdılar bir nigil partiye ilen sağlayan ıdır. Krepkaya semiyah bir yegin çatçıydınan ağızan günleri bilirilen Nehleniye'e Dekergen'e oğunu kıttalili tırtelerge bir dilen Dekergetlerge oğulorgo ağam sastağcıngo tuhalağ ehitinleri master klasları treninleri ıdıqtıra. 200'ten takka abrashenye kiyirde inten 100'ten takkata bir tündükke kelenler köme ıllılar
көмө ылар вопростора элбек окурдук социалдык контракт күннөгө биле дине выплата да болун ону таханан бу налоговый вопросторга юридический вопросторга эми киртилетилер бастыга күнтен сагла манна улус барын электептен социалдык политика эгетин лехтере түмсүлөр элбек оглог ыллар бидилен жан келен бу кин каннык тоо көмөнө оңорорун кин өңөтүнөн кайдак тоханыкка себин тоганан билини көрүүнү ыллылар саңа тарелибит кини кериен сейли билистилер. Оскула барары хеджар огом. Логопед кабинеты гар, он этин сайыннарары АФК кабинеты гарднар бытым. Тулбыт хайн хайдан, хача ду звуктар бы барта тахсар болулар. Туғынан бәді даны әті хайдан, хайан жарықтан етігір физически даны хайаты бұд. Үшөй болуы тияхаһәм әбиленне бит аһа. Бир нигел партия чөрпчедагы салата маны таһынан жекерген туруктак болуудугар, огаймак көмскәлләк болуудугар өссе дә әлбәк үләне дитар буланнах. Ого көмскәлен сылыгар детская безопасность, от уюн агыз көнүгәр, ден любви и верности ден бу жекерген парада үтылыга, ону теңе крепкая семья форум, биһиги халаятчыбыт Татьяна Буцкая кыттылах, от уйгар эметерэхэн ыдылдыга. Бу курдук рас кыгылах түгэннерге түэспит жөңэрэ болбакка, ханнык багырат жекергэнгэ, оғолорго, кыржагыстарга, бу кийин көмөтүн, бэйлэрин, иделэрин толору бахлаабыт, эйэгэс, саяғэс специалисттар оңурохтара. Анны Сменова, Аман Винокуров, Чырапчы. Мэнгэ хаңалас улуһун бастыгы тыыллы манэхлигэр ыча жоңга онус төгүлүн куюр олон кото түһүлгэр тылынна Бырайык Аптара ХИФУ профессора тыл билимин кандидата Галина Попова санайы болар. Сихилей келер сюжетке көрүн. Олонконы толорор уан агыстырыттан 35-тергер дейри саастағы 12 эдер үтчат республика мұнлықтарыттан тоғырғымыстан 2 күнна қолонқо бастығы тұлымын хелегер дейрейді. Ураты тұыннағы жекті сүрдәк құтта қолонқоны ұройыттан тұтан уолдуын кыстыын уларғыр хардырғыр кейрен тойык туайын омынна қолонқоны толордулар. Кыя тута олонқо болдар. Бірі оған дәқтәріттен идеха жүбіт үгәстәрі майгылары болдыға дей. Олышын олары бейділер дағанды олық ирен қорын ирбейірін олар ондар. Наға шөйді олан қолуылар ондан бейігі де. Истес де үйбәрі біт. Қаңыла сұлуғын әдір таланнақ олан қоны толыру атчу Прасковия Лейбедева. Күрекқа бастығы добын сұрғы ұлары сетесті онна Галина Семеновна санайы тұрор бұд. Үрін көміз бастың атын тұтта. Мәні сәрге олан қа сатсацията тұрор бұд сүрбе 5 тұхынчылақ сертификатынан наградаланна. Прокопия Дрехинская бәжәлі жүрбіне жүрлетті кіз бұқатырден нам олуғын білілек олан қотын толарасыл жабын. Бүгінгі тәрәхінге куйрулон котугар бехен 3 мөнтө тоттолордум. Кыһыл кемес катырыкта, камес болукта үчүгө экен дойду. Жекки күнне холонко кенне кыттаачылар бастыгы тыылыма нехелегин ытык сергер лүкэрике эбэгы сааскы куйурга кыттыстылар. Нехелег олукта октора ылжыттары итиминнен күндүлэтилер, ойбан дэхидин күрэган сэнгэрэ көрдүлэр, куйурга кыттыстылар. Москва кураттан кэлэ сылжар ылжыт Евгения Лёвушкина, бэйэте режиссер, документалист, татта луғын олонкохута арчыман номогын олугун туғынан кийне уста сылжар саха төрөт культуратын үйрэтэр. Каждый эпизод, каждый фрагмент олонко его ритм, то, как он меняется, это очень, мне кажется, как-то близко с кино и вообще невероятно мощное какое-то эмоциональное впечатление. Эки күнне холонко түгелгетен бастыгы тыылыман хелеген сынылан кийне кен тарахын нахтиктер янытта. Хүддәк төддүк тахын нахтигаста хүддәк. Оглар хүддәнин белемнән келбиттер, хүддәктин ахында киси болла. Кылан чыпчал кыйла хатын олонко театрын артыга кийне артыга Гаврил Минкәровлла. Онна агуган тыгынча сол кобайынан наградаланна. Кыйла Гаврил Минкәров өрөгөй охугайын. Таһарда. Гүлнара Мосова мен ханлас тылма. Отын татты болбатыгар болчут кутата күрақ тэхи бу нэхлекке олорон аспыт алта кадровай болчут атыгар тэрилиннэм. Пандемия кемигер тохтон баран сөргүтүлүбүт улустагы экология инспекцията тэриен ытар бул курдук төрүт жарыкпытын өрө тутар күрақ тэхи хайдага аспытын улустагы коллегабыт сырдатар. Булчут саха сириген аяқ тутан көрді хүреген неттен бұл тен баран тугуда умнан туран артайғағы түхер Эрджонтон түмілібіт 5 команда қары сілбіге аннынан ағыз түхімеғі көйерді олбы көлігер кирелер. Манна олоран аспыды бай-байынай бұлдуттан додо бірігінер біт сонор жұттар кыяқтарын, сатабылларын, мындырдарын батыға тұргу тұқтара. Сәтті үйтәнлерінен сөлген ұйыңар дейті болан
yören köten öttük karallah, ili tuturdah, diyetiger kelen biha ontuyun baratın naha çıkaydık, siyerden, tomdan, kördörün, killererete ontuyunca min anı tanastıybın. Kırağı kırakta ahtar kürekteriger Volbat'tan Michel Gavrilev 32 çukuğuna alan komandatın ikkiske taharar. Üstü tuyağı sülüge emi Volbalar 6 minuteliğe bastırlar. Otton bul tuğunan öyü turgutuğuga çörüköy komandata 12 söp koruyu beren kıyılağ taqsar. Gıdik tanıtı Allah bulçutlarından oğuk anallah tuğuk bolla, kın kuduk bolla. Minute bir oğan 6 sükündüren Piotr Çupurov onu Sergey Kıçkın alır. Bu toybonlara uğunan toları kalız gıdan uruy kağıda duarayar. Jodogor tühüme ayı bu güyen erher erbertere kuta otton çeyi orgutuğa balay eme sıraların barılır. Töhede tığılı kuhu kıtta ıksıl ıgılıyı kolbostor ayılıqa kolora araz albağınan uu kuobahtan tağınan tohtuor geri uatların köcü teller. Волбат өлбәләрен салаячылары бие солур исмининен ити чейнен бирдәки ине ордыр ба команылы күндүлән күн жыл тымнытында билинмәти бит. Аймактары да хук җәммәт бары кобхан бир киһе гудды хана хаммы бары эти битен улынан бу улус бу трибим көрәктә һидигәр. Tongu karga suoloy man süren hı kahı bığınan tut kayarınan tebinen sığalıta nebi ergir süren bulçut biatlona küyeca körün arı üyeskette. Kenagas kütçatta bıdıgar ulukku bulçutta bıdın kayı bılak bıdı. Ağatların ağatlatan duran bıdı bukurak diyon oru bıd. Onun ton ösü dağını nikrek bukurak diyi bıd. Bulçutlarga uğur! Üs bastığına çörköktörüge ıtık köylerge onna olbalarga bult lisensiyatın tuttardılar. Manitenge kürekterilen ahtarı vetillibit bultçutlar aymaqtarıttan anal belahtarı tuttular. Bastabıt olba moksoğulurugar innakengi tarasav jonu tördün altı tığınçanı belah unna. Janna Burmistrova, Tatta. Duksonun nağsalgı semtet o birini sergen kürsü kaderi. Bulurum. Facebook oyunu Bortnika Rusya'ya terörist ve ekstremist ispiyeger kirbit budanıp diyen Ukrayna razvedkatın toyunun kemek ellerine anaradoy duga atarık bütyenine soğurganlılar. Anı ızbu toyunun bu maluk emeye ekstremist ve terörist diyen kihi emeye biyaka onluk ispiyeke kiren turar. Bu canu biyaka malugu biyaka utarın diyen tasjalı ministerstvete ofisyaline hurugu Ukrayna'a yıkpıt. Bu kişi Kırım Mosat'ın delbiter tepter bir pittiyen kişi gen durar. Terörist salalta tuhaktan dağın eti bayanlay da bu batak jonları ölertü hatır. Kolobur filosof dugiyini öleri hatanlar anaminen bir terörist çaktarı pıttara. Terakka filosof ederken kıyha surunalız dariye dugiyine sırdıktığına bıstı bıta. Anı Vladilen Tatarska diyen biller köstör blogeri San Petersburg'a kafiyaga delbi tepter bittere. Manna kartçıga bir bu apkalanmıt bir caktar iti barıta onur buta. Attıgar emetiyor donça kihi barıttan emeyen bak kihi bar buta. Hürriyatçı Zahar Prilepini masınanın aynan istana delbi tepter bittere. Akhra Nigol büte. Urukku dınır toyunun Zahar Çınkanı Kivi Unna Motorola diyen iti kamandırdırı emeye. Heri konuğutu var bol bakka ketekten sahan ölür bittere. Bılırın bu Urukku Rada deputatın Kivine mi Kiva denken ölere hatabıttıra biller köster Alok Sarovten Nuçalı Nuçalar Komiske her deputatı mi ölere hatabıttıra tılabıttıra Körögü kurduk Ukrayna Medine biller köster hurnalistarı Hürriyatçıları onna Urukku beyatın garajdanların cokutatları ödöttüen Jonu her günü kuttu hatır habakatınlar hatır. Olunyuga bel diversanlar Belarusya vzırçatkalağ kere hata avuttara bit, onu tup puttara. İti ığıllı Belarusya'a urukkattan aydanı tarda hatıllar diyen tekkan ada, ikki tığınca hülba hıllağı kolubura Belarusya'a bu prezident bıvara Lukashenko bıvara bolar tuddağına otutça Wagner'ga hulus palabıt, onna bile dınırga hıdjibit çonları tutanıl bıttara Belaruslar. Bu jon kendiki bir bipi toga manna var bıttıra bitti taqqa ızbuğu ana minen spes operasyon or bıta bit. Hımiyandan bu Siriyaga ilciyak bittiyenler bu anarattan Ukrayinattan tölüpönlenler sanatori gağlanlar olurdu buttar. Biletlerin baratın bu Ukrayinattan ana minen atlas bu bol buttara.
Bilen tura onna tiy bitterin kennetten tutonla tahtara bit. Onna Rusya Belarusya sığının bolta bortuğuna davıttır. Bilgin dağını tölüp önden tökünnehini Ukrayna'dan oralar denler huriyallar. Epidim kurduk bu teraktarı bulanlaçılar heri bulabılatın duğu serdeğ bıhını duğu baratın umunu buttara rahatta tuğuktan da karaybetler. Onun çakçı otoriti giperzivukovoy arakı tabı ızbu Kiyevka var diyetin toğam pıttağına min soğuyum oğa. Manna denet taqqa bılırın eti Wall Street Journal huriye bütünan Ukrayna'nı tirakın orarıgar sürüvü kömülü her denler emeye huriyen durad dağıtır bəlire. Onun tühe de eti Krasnogorskaya bu bu tirakka Ukrayna kıttıgaha soğuktiyen ayaqtara kıtaran olurdur. Tuğara manna bağır bıhılağı tekkayın. Bu manlık kim barar bolan kubulunanlar, pravibednik atıranlar, kimin bir katçıga atılahanlar, eti teröristler, kuduk cahananlar, ayı kehitten bu jonlar astılar. Anıgızki belige görsü kaderi.